Һеҙҙең исемегеҙ кем? Һаумыһығыҙ, мин Ҡәмәрә Түшлебай ауылы. Кейәүҙә булыуҙың ниндәй үҙенсәлектәрен күрәһегеҙ? Кейәүҙә булыу үҙе бер бәхет ул. Эйме? Эйме? Һаумыһығыҙ, үҙегеҙ менән таныштырып китегеҙ. Мин просто көлөмә. Ирегеҙ менән ҡайҙа таныштығыҙ? Төрмәлә таныштыҡ, төрмәлә. Ул минең шундай романтик. Ул миңа йыр яҙҙы. Җиндәндермә мине һәм ебәреп мине аңладыңмы? Әгәр һеҙҙең 100 000 аҡсағыҙ булһа, нимә эшләр инегеҙ? Иремә бирер инем, сөнки беҙ бит бәхетле. Әгәр һеҙ 100 000 еңһәгеҙ, нимә эшләр инегеҙ? Не, не, Ҡара диңгеҙгә барыр инем. Эйме? Диңгеҙ ташлый еңгерһәң. Ох, ҡайҙа китеп Әгәр һеҙҙең 100 000 аҡса булһа, нимә эшләр инегеҙ? Мин теге Фәттең Жигулин алыр инем. Я, шул йырымды ҡуйыр инем яҡ. Айҙа. Шулай итеп, Учалы килендәре менән танышып үттек. Һөҙөмтәне үҙегеҙ яһағыҙ. Ә хәҙер ҡаршы алығыҙ. Атҡаҙанған килендәр. Мин арыным ҡайнарға ярарға, Айлар юлды белсәк йыуырға, Һыйыр һауып ҡулдар мозольда. Мин килем, уф, килеп еттек беҙ бөгөн Өфөгә, Тик ауылдан икәнебеҙ күренә. Ваҡыт үтә, килендәр үҙгәрә, Уларға дәртле шаярта белә. Эй! Ҡайнарға төшлә ишек булмаһа бар һарайласы. Сәләм, йәштәр һарайы! Ныҡ тыпырлатма әле, Нурзилә. Һәр бит тишек яһайһың. Ниндәй тишек? Ниндәй, ниндәй? Оркестровый? Вообще-то мин ябығам. Нисек? Минең үҙемдең методикам бар. Нишләйһең ул һин? Туҡта! Ҡыҙҙар, беҙ бит ҡыҙҙар. Беҙ тәртипле, әҙәпле булырға тейешбеҙ. Кемдер әҙәп тинеме? Был Вилена. Ул беҙҙең ауылда акушер булып эшләй. Вилена, нимә, эштән ҡайтып бараһыңмы? Юҡ, егетемдән. Ә, ә ирең ҡайҙа? Минең күреүемсә, бында кемдер бәпәй көтә. Ә минең күреүемсә, кемдер бында бәпәй имеҙә. Вилена, минең хатыным бала таба. Бәхетең бар икән, миңә эшкә бар кәрәк. Ҡыҙҙар, һеҙ беләһегеҙме, Элвин Грей менән Джин Тоник нимәһе менән айырыла? Улар икеһе лә ауыл ҡыҙҙарына оҡшай. Ҡыҙҙар, мин Занитиндың концертына билет алдым. Ә ниңә РНТ бушлай бирә? Нимә? Билет. Бараһығыҙмы? Юҡ, беҙҙе ирҙәребеҙ ебәрмәне. Ә минең ирем вахтала. Ә минең ирем романтик, көндә тере сәскә бүләк итә. Һә, шулай инде, ирең зыяраттың хужаһы булғас. Ә беләһегеҙме, беҙҙең звукачтың ҡыҙы юҡ. Мин ҡайҙан беләм? Мин уны кисә ташланым. Эш, звукач, бында отбивка булырға тейеш ине. Йә, ярай инде, сикмә, беҙ бит шаяртабыҙ. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, атҡаҙанған килендәр һылыуҡай бәйгеһендә. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ. Минең исемем Айгөл, Айгөлө. Минең исемем Таңһылыу, Таңһылыуы. Ә мин Байрамбикә. Байрам иткәнең Ә һиңә Туҡмасбикә исемен ҡушһалар яҡшыраҡ булыр ине Виленаға ҡарағанда. Күҙ алдына килтерегеҙ, ир эштән эсеп ҡайтҡан. Тиҙҙән туй миҙгеле етә, шуға арнап беҙ йыр яҙҙыҡ. Туй күлдәген кейгән ҡыҙҙар, көнләшеп тә үләрлек. Туй күлдәге 100 мең, 5 йыл кредит түләрлек. Беҙ был йыр менән нимә әйткебеҙ килгәйне? Беҙгә туй күлмәгенә 100 мең генә аҡса етмәй. Жюри ағзалары, һеҙҙе дә тейбеҙ. Шулай Шулай итеп, һеҙҙең алдығыҙҙа Учалы ҡалаһынан атҡаҙанған килендәр тигән команда булды. Рәхмәт! Бәйгебеҙ Учалынан атҡаҙанған килендәр тигән командаһы булды. Ҙур рәхмәт.